וואס אביעקטיוו געפינען זיי זיך אין א מצב וואו מען לאזט נישט, און דאס איז א וויכטיגער אונטערשייד. מען קען רעדן ווייטער וועגן דעם, אבער אפשר וועלן מיר ענדיגן דא, כ'בין זיכער אז איר האט פראגעס, אבער עד כאן וויינרייך'ס באריכטן וועגן ארץ ישראל, איך האף זייער אז די קומענדיגע עטליכע חדשים, יאר, יארצענדליג, וועל איך ארויסגעבן אן ארטיקל וועגן דעם, אבער ליידער מן הסתם נישט. וועגן דעם קען מען רעדן. גוט. פראגעס, באמערקונגען? די לעצטע זאך וואס דו האסט דערמאנט, מיר הערן אסאך וועגן זעלבסטשוץ ביי גוים און אפשר ביי אנדערע, איז וואס האט דאס געמיינט? זיי האבן נישט געהאט? ווייל זיי האבן געהאט פויסטן. אה, דאס האלט זיי האבן נישט געטוישט. שטעקנס, יא. ניין, ס'איז נישט, איך וואלט געדארפט פארשן צי אידן האבן יא געהאט געווער און צי זיי האבן נישט קיין צוטריט צו געווער ווייס איך נישט. וויינרייך איז זיכער אז זיי האבן נישט קיין סך צוטריט צו געווער. יא, דוד. דערמאנט זיך אין צארישן רוסלאנד. אין צארישן רוסלאנד האבן בונדיסטן און פראוויציאניסטן געהאט געווער און קאמפס גרופעס, אבער אין פוילן צווישן די וועלט מלחמות איז דאס געווען אוממעגליך. פאקטיש איז עס אביסל א נאסטאלגיע צו זיינע יונגע יארן. ער רעדט וועגן האמעל. אין 1906 האבן מיר געקענט האבן געווער, אין 1935 קענען מיר ניט האבן. און ער רעדט וועגן האמעל. האמעל איז זיין ביישפיל, זיין משל. איר זעט, גלות אידן האבן נישט קיין מורא פאר זיך פארטיידיגן, דאס איז סתם נישט אמת. ער רעדט וועגן האמעל, נאר ער רעדט יא וועגן דעם איצטיגן פוילן, און אויף וויפיל איך פארשטיי, ער מיינט אז מען האט נישט מלחמה. איז ער מיינט אז אז די בונדיסטן זענען געגאנגען אין רייען אויף די גאסן ווארשע און געשלאגן די כוליגאנעס, כ'ווייס נישט ארום דער ווילנער אוניווערסיטעט איז דאס געווען טאקע שלאגן און מעסערס, מען רעדט מען לייענט וועגן אזעלכע פאלן וואו מען האט אפגעשטאכן עפעס א כוליגאן און ער איז ער ליגט טויט אין אויפן טויטן באנק פון מעסערס, אבער שיסן דאכט זיך נישט. אנדערע פראגעס? באמערקונגען? יא. צי רעדט ער אמאל וועגן א שפראך קאנטאקט צווישן אראביש און העברעיש און אראביש און אידיש? אויף וויפיל איך זעה ניין. אה, די פראגע איז צי רעדט וויינרייך אמאל וועגן שפראכן קאנטאקט צווישן אראביש און העברעיש. אפשר טאקע יא, דערמאנט ער אין אזעלכע וואס רעדן שוין אראביש. ער רעדט וועגן פריינט זיינע וואס רעדן פליסיג אראביש, אדער באקאנטע זיינע, און דווקא אין דעם קאנטעקסט פון ארומרעדן די אראבישע די סכסוך מיט אראבער. אבער אזוי צו זאגן, ער ציטירט איינער א יונג וואס זאגט איך האב געוואוינט מיט זיי און איך קען זייער שפראך. קען זיין, ווער ווייסט. אבער צי גייט ער טיפער אין דעם דאכט זיך מיר נישט, אבער איך דארף אויכעט זאגן אז איך האלט אין איין אדורכלייענען די גאנצע זאך, אביסל איבערגעלייענט אלץ, אויף וויפיל איך געדענק נישט, אבער אבער איך וואלט געדארפט ווייטער לייענען און טיף לייענען. דריקט ער אויס מיטגעפיל פאר אראבער וואס געפינען זיך אין זייער אייגן לאנד אזויפיל דרויסנדיגע? איך וועל איבערחזר'ן די פראגע, צי דריקט ער אויס מיטגעפיל פאר אראבער און פאר זייער פאליטישע געפיל אז זיי זענען זיי ווערן געדריקט אין אייגענעם לאנד? יא, אין דעם זין וואס ער לאזט אנדערע, און דווקא ציוניסטן, אין דעם קומענדיגן ארטיקל האט צוויי רעפארטאזשן וועגן אידישע אראבישע באציאונגען, אין דעם קומענדיגן גייט ער אויף א טרעפונג פון אזעלכע מפאיניקעס אין תל אביב, פריינט זיינע, הסתדרות מענטשן, און הייסע, ער זאגט, אידן טראכטן וועגן דעם ענין און זיי רעדן עס ארום, און ער גיבט א הייסע דעבאטע וואס מען וואלט קענען זאגן ס'איז אזוי ווי מען וואלט, איך זאג נישט כאילו אז ער האט אויסגעטראכט, נאר ס'איז אזוי ווי ווען מען וואלט אויסגעטראכט א שפיל, א דראמא אין וואס אידן אין 36 זיצן און יעדער איינער קומט מיט איין פארטיגע מיינונג, איז אזא מין דעבאטע, איינער זאגט אז מען דארף נאר ווארטן, מיר וועלן ברענגען נאך מיליאן אידן, וועט עס זיין ענין פון מערהייט מינדערהייט, וואס בעצם געווען מפאי פאליטיק, אן אנדערער זאגט אז זיי וועלן אונז תמיד פיינט האבן, און א דריטער א לערער זאגט, ווען איך זעה אז אן אראבישער לערער פון איינע פון די נייע שולעס, פון איינע פון זייערע מאדערנע שקאלעס, יא, גייט פארביי מיט זיינע סטודענטן, זיי גייען פארביי, זיי גייען אויף א שפאציר אויפן לאנד, פארשטיי איך אז ווען זיי זעען א קיבוץ נישט זיי זאגן ס'איז וואונדערליך וואס די אידן מאכן די לאנד צו בליען, און אגב דער לערער זאגט נישט וואס איך זאג אז ס'איז נישט אמת, מיר האבן יא געמאכט די לאנד צו בליען אין געוויסע ערטער וואו ס'איז נישט געבליט, מיר האבן געבראכט נייע מעטאדיק דאס איז סתם אן אביעקטיווע פאקט, אבער ער זאגט נישט א שעים וואס זיי מאכן אונזער בשותפות'דיגע לאנד בליען, זיי זאגן דאס זענען אנשטויסער און זיי זאלן נישט זיין דא, און דער לערער זאגט איך ווייס אז דאס איז וואס דער לערער זאגט דאס איז זייער לאנד. איז אין דעם זין קען מען זעהן, און וויינרייך ווי ער האט געזאגט, ער דאכט זיך מיר אז ער פרואווט מערסטנס זיך צוצוהערן, און אז מען ליינט דאס ליטעראריש קען מען זאגן אז ס'איז מערסטנס זיצט דער נאראטאר און ער זאגט, דעמאלט האב איך גערעדט מיט יענעם האט ער געזאגט אזוי, און אמאל קומט ער אריין מיט אייגענע דעות. וועגן דעם, אויף וויפיל איך זע, גיט ער נישט קיין קלארע פארטיגע דעות, דאס מיין איך. יא. און אינטערעסאנט איז וואס כאטש ער באהאנדלט עס ווי א גרויסע ענין, ס'איז נישט דער ענין וואס מ'קען זאגן, נישט דער גורם ענין, ווייל ביים סוף גייט ער צוריק אויפן שיף אהיים, און אייגנטליך זאל מען זאגן אפאר ווערטער וועגן די וואלק דאס דארף מען מיט דעם, אויפן שיף אהיים זאגט ער, נו, וואו וואלט מען, ער וואלט זיך גערעדט אז ער וויל געפינען אידן וואס האבן שוין א זויערע פנים צו ארץ ישראל, וואלט מען עס געווען צווישן די וואס האבן געפרואווט זיך באזעצן דארט און נישט געקענט, און איך בין געווען מיט אזעלכע אויפן שיף, נאר פארקערט, זיי זענען אלע שטארקע שטיצער, זיי באדויערן נאר וואס עס האט זיי נישט איינגעגעבן זיך צו באזעצן דארט צוליב קלימאט און געזונט. און ענדיגט זיך טאקע מיט א פרעגצייכן, אבער ס'איז נישט גענוי דער פרעגצייכן וואס זיי געריכט, ס'איז נישט זיכער נישט דער פרעגצייכן פון די בונדיסט, אז מען לייענט די בונדיסטישע צייטונג פון די יארן זאגן זיי פארפאלן, א הוילע נארישקייט, ערגער ווי דאס ווייל ס'איז פארפירעריש, מיר באדויערן זעהר וואס אידן וועלן דארטן ליידן, זאגט מען למשל אין פאלקס שטימע, נאר בעצם, נישט וואס עס קומט זיי חלילה, נאר ס'איז געווען א נארישע אונטערנעמונג. נישט דאס וויינרייך זאגט, ער זאגט אז מען מוז אנערקענען אז שוין, וואס וואס וועט נישט זיין, וואס וועט נישט ארויס פון דעם, מוז מען שוין זאגן אז ארץ ישראל האט איינגעזאפט אין עטליכע הונדערט טויזנט פליטים, ווער נאך קען דאס זאגן אין דער אידישער וועלט? און אינטערעסאנט איז אז דאס איז א, מען קען זאגן אז דאס איז א באמת א, ס'איז נישט קיין ציוניסטישע באשרייבונג פון וואס איז א וויכטיגע ארט, אבער ס'איז זיכער נישט קיין אנטי-ציוניסטישע, און ער ענדיגט זיך אין אזוי צו זאגן אזא מין, וואס מען האט דעמאלט גערופן, אזא מין פאזיטיווע נייטראליטעט, אזא מין פאזיטיווע נטיה צו וואס די ציוניזם קען אויפטון, נישט קוקט אויפן פאקט וואס ער אליין איז נישט גרייט אנצונעמען אז די אידעאלאגישע נטיות זענען זיינע. דאס איז אן אינטערעסאנטע סוף אויך, ווייל ער שרייבט אויך וועגן וואס וועט פארקומען אין גלות, און ער ווייסט אליין נישט. געדענקסט אויב וויינרייך האט געשריבן וועגן זאמענהאף און עספעראנטא? צי ער האט געשריבן ווייס איך נישט, ער וואלט זיכער געוואוסט פון אים. וועגן וואס? וועגן, אה, אנטשולדיגט, צי האט וויינרייך געהאט וואס צו זאגן וועגן זאמענהאף און עספעראנטא. זיכער וואס אין ווילנא למשל אין די יארן איז עספעראנטא געווען א גרויסע א מאדע צווישן ספעציעל לינק געשטימטע יוגנט. איך נעם אן אז וויינרייך וואלט געקוקט קרום אויף עספעראנטא, ער האט געוואלט אז די זעלבע יונגעלעך זאלן און מיידלעך זאלן רעדן דאך אידיש. וואס דארפן זיי עספעראנטא? זיי האבן שפראך. וואס ער האט געזאגט וועגן דער ברייטערער באגריף אז מען זאל האבן אזא מין אוניווערסאלע צווישנשפראך, איך ווייס נישט, איך ווייס טאקע נישט, און קיין וויינרייך פארשער בין איך דערווייל נישט, נאר דאס דערווייל, און איך וואלט, ס'איז א גוטע פראגע, און איך ווייס נישט וואס ער האט געזאגט וועגן דעם. יו. כ'האב געוואלט זאגן אז איך בין אפשר דער איינציגער מענטש אין צימער וואס האט געקענט מאקס וויינרייך. יא, שיקל אויך, אבער שיקל זיכער, אבער אפשר זיכער איינער פון די יחידי סגולה. אה, אנטשולדיגט, דריי מענטשן, אנטשולדיגט. ער האט מיר געלערנט דייטש אין CCNY. שטעל זיך פאר. ער האט זיכער גוט געקענט דייטש. פון דער היים דאך. יא. וויפיל מאל איז געפארן אין וועלכע יארן, ווייסט נאר איינמאל, דאכט זיך נאר איינמאל אין זיין לעבן. דאס הייסט נאך די מלחמה, דאכט לויט זיין ארכיוו, דאכט זיך מ'האט אים איינגעלאדן עטליכע מאל, און אפילו ארומגערעדט די מעגליכקייט ער זאל נעמען דוב סדן'ס, די שטעלע וואס איז געווארן דוב סדן'ס שטעלע, די ערשטע אידיש שטעלע אין ישראל. און איך מיין אז ער האט, רות ווייס זאגט אז ער האט געזאגט, איך האב נישט געהאלפן אויפצובויען דאס לאנד, קען איך נישט נאשן פון אירע פרוכט. דאס קלינגט מיר נישט ווי וויינרייך, אבער זיכער וואס מ'האט דאכט זיך ארומגערעדט דעם ענין. ער איז געפארן וואס זיך צו, ער איז געווען נייגעריג צו זען, אדער ער האט געהאט אז סיבה צו פארן, וואס איז געווען די. נאך איין זאך פון ארכיוו וואס אוריאל איז געווען זייער נייגעריג צו זען. מען שרייבט צו אוריאל 49, אוריאל איז זייער אנטציקט וועגן צו פארן און מאכן עפעס א פארבינדונג צווישן יוגנט דא און יוגנט דארט. וואס וויינרייך האט געמיינט וועגן דעם, עס דאכט זיך מיר אז ער האט מערסטנס געשוויגן. יא, דאס איז, צוליב דעם איז מיר געווען, עס קען זיין אז איך ווייס נאכנישט גענוג, דאס שעפס איך זיכער, אבער, אבער מיר איז געווען אזא חידוש זיך אנצושטויסן אין דעם פאקט וואס ער האט ער געווען בכלל, ווייל נישט, נישט אז ער האט טייל פון די וואס האבן געזוכט האבן ארויסגעגעבן ביכלעך, נחמן מייזל האט ארויסגעגעבן א בוך, טאג און טעג טעג און נעכט אין עמק. אבער וויינרייך האט נישט סתם ארויסגעגעבן דא, געהאלטן אפאר לעקציעס, געהאלטן א לעקציע דאכט זיך אין ווילנע, און איך האב אייגענטליך אנגעשטויסן אין דעם ארכיוו אז ער האלט א לעקציע וועגן די טעמעס אין ווילנע הארט ביים צוריקקומען. נאר געשריבן וועגן דעם פארדעם, נאכדעם, נישט א ביכל ס'איז קען שווער זיין. צו קלערן, דאס ערשטע מאל איך קלער, אוי, ס'איז געווען מענטשן וואס געקומען נאך ווי טוריסטן. געווען, איך שרייב אויך וועגן דעם, יא, געווען א ריזיגע שטראם טוריסטן, איך פארשטייט זיך אז טייל פון די וואס זענען געקומען ווי טיי, אזוי גערופענע תיירים זענען געקומען אייגענטליך זיך זיך אריינגעגאנגען און זיך באזעצן, און מ'האט זיך געזארגט וועגן דעם ווייל די.